Oled sa kunagi mõelnud, miks mõnikord ukselinki või oma sõpra katsudes särtsu saad? Seda on hea näidata, kui mul on selline plastikpulk ja villane sokk ja kui ma hakkan seda hõõruma. Oue, lõpeta ära. See ole selline video. Okei, seda on hästi näha ka sellise õhupalli katsega. Kui võtta õhupall ja hõõruda seda tugevat juusta vastu, siis juuksed tõmbuvad õhupalli poole ja tõusevad püsti. Ja juukse karvad oma vahel veel tõukuvad. Seda on parem näha sellise katse pea juust abil. Tal oleks kiiresti ka nime vaja. Julia. Ma laen Julia kiiresti ära. Tegelikult kasutan selleks just abivahendit. Vaadake. Julia juuksed on kõik püsti tõukuvad üksteisest. Sellest lihtsast katsest saab kogu elektriõpetus alguse ning selleks, et aru saada, kuidas töötab näiteks telefoni laadimine või elektrimootor, tuleb alustada kõige väiksematest osakestest, mida mäletad ehk ka keemiatunnist. Kehad koosnevad elektronidest ja prootonitest ja neutronitest. Prootonid ja neutronid on aatomituumades ja tahketes ainetes on tuumad oma vahel tugevalt seotud. Elektronid on aatomituumade ümber ja mõnes materjalis ei ole kõik elektronid tugevalt tuumadega seotud ning saavad vabamalt materjalis liikuda. Elektronidel ja prootonidel on üks oluline omadus – laeng. Laeng on keha omadus olla elektrilises vastastik mõjus. Ehk lihtsamalt öeldes, kehade vahel mõjub elektrijõud. Elektronil on ühte tüüpi laeng. Kokkuleppeliselt negatiivne. Ja prootonil teist tüüpi laeng. Kokkuleppeliselt positiivne. Neutron, nagu nimi ütleb, on neutraalne, ehk temal laengut pole. Ega seda laengut tegelikult silmaga näha pole, aga kui näiteks sundida elektronid liikuma nii, et need on kehas rohkem või vähem kui prootoneid, siis hakkame midagi nägema küll. Juul ja juustel on igal karval elektrone liiga palju. Ja seetõttu on neil kõigil juuste karvadel samasugust tüüpi laeng Q. Mannekeni juustel on järelikult N tükki elektroni laenguid E üle ja ta juuksed tõukuvad. Kuule, Julia, vaata, seal on üks teine tüüp. Paneks tale nimeks Romeo. Ja ma annan Romeole teist tüüpi laengu, ma andsin Juliale. Klaaspulga ja paperiga. Ma kasutan seda abivahendit. Tal on teissugune laeng kui Juulial, aga ka temal on nüüd elektrone hoopis liiga vähe ja tema juuste karvadel on positiivne laeng. Jah, ja ka tema juuksed on püsti ja tõukuvad üksteisest. Järelikult, sama nimeliselt laetud kehade vahel on elektriline tõukejõud. Juuksed tõukuvad. Ma annan Juulia juustele siit negatiivse laengu ja Roome juustele siit positiivse laengu, aga ma kasutan seda abivahendit. Oh, Julia. Oh, Romeo. Nende vahel on suur armastus. Oh, yeah. Julia juustel on ühte tüüpi negatiivne laeng ja need tõukusid üksteisest. Romeo juustel oli teist tüüpi laeng positiivne ja nad ka tõukusid üksteisest, aga oma vahel nad tõmbusid. Just nagu ka armastuses. Eri nimelised laengud tõmbuvad. Ühe prootoni või elektroni laeng on elementaarlaeng, mida tähistatakse E-ga ja see on päris väike. 1,6 korda 10 astmes miinus 19 kulonit. See on tegelikult lausa ette kujutlematult väike, aga need elektrone on palju, väga palju. Ja valemis Q võrdub N korda E on küll E väike, aga N meeletult suur. Ja seetõttu ongi kehadel tugev laeng. Näiteks selles Julia juukse karvas oli rohkem elektrone, kui kuluks paberilehti, et teha nendest torn päikeseni ja isegi tagasi. See tahvel ei ole ju kuidagi laetud, aga kui ma panen selle vastu näiteks selle mütsiga hõõrutud õhupalli, see õhupall jääb tahvli külge kinni. Kui ma hõõrusin seda õhupalli, siis õhupalli omadas laengu. Selle läbi on õhupalli ümber elektriväli. Elektriväli mõjutab siin tahvli sees elektrone, mis kanduvad natukene ümber ja tekib ala, mis oleks just kui laetud, kus on ühte tüüpi laenguid lihtsalt rohkem.
Seda nimetatakse indutseeritud laenguks. Kehade elektriseerimiseks ehk kehale laengu andmiseks on kaks põhimõtteliselt erinevat võimalust. Hõõrdeelekter ehk laengute ülekandumine hõõrdumise teel ja kokkupuude teise laetud kehaga. Kui üks kera on tugevalt laetud, ehk tal on palju samu tüüpi laengud, mis kõik omavahel tõukuvad. Kui ühendada see pulgapill teise laadimata kehaga, siis tõukuvad need laengud üksisest võimalikult kaugele läbi selle pulga ja nüüd on mõlemad kerad laetud. Kuigi esialgne laeg jaotus nüüd neile võrdselt kahe peale ära. Teine kera sai endale täpselt pooled esialgsetest laengutest. Kui hõõruda vastu kampsunit seda õhupalli, siis nii õhupall kui ka kampsun omandavad mõlemad laengu. Järelikult laeng on jääv suurus. Kampsuni ja õhupalli laengud on võrdsed, kuna nii palju elektrone, kui õhupall sai, andis kampsun ära. Oo, vau, lahe. Jälle mingi füüsikute teooria, millest päris elus kasu pole. Aga kas sa teadsid, et ma ei vaju läbi selle põranda või laua elektrijõu mõjul? Kõik keemilised sisemed põhinevad elektrijõul. Kõik ained püsivad koos ja ei vaju üksest läbi elektrijõu mõjul. Hõõrdumine, elastus ja nedasi, kõik elektrijõu mõjul. Laetud osakeste tõmbe ja tõuke jõudud abil. See on üks äärmiselt oluline jõud. Kui mõned kehad on suure laenguga ja elektriväli nende vahel on tugev, siis võib tekkida läbilöök. Ehk elektronide liikumine ühelt kehalt teisele. Nagu näiteks nende kahe tugevalt laetud kera vahel. Selle elektrofoormasinaga saan laengut ülekandumist tekitada päris intensiivselt, nagu tõmbaks järjest ja järjest kampsunid ära ja puuduks seejärel oma sõpra. Elektronid lendavad ühelt keralt teisele. Äikese tormi ajal toimub täpselt samasugune asi pilve ja maa vahel, kus välk või pikne ongi täpselt samasugune läbilöök. Muideks, seda laengute liikumist nimetataksegi elektrivooluks, aga sellest juba järgmises videos. Okei, võtame kokku. Igas kehas on prootonid ja elektronid. Prootonitel on positiivne laeng ja prooton ei saa tahketes ainetes oma koha pealt liikuda. Elektronidel on negatiivne laeng ja elektronid võivad teatud tingimustel materjalis edasi liikuda. Kui kehal on elektrone rohkem või vähem kui prootoneid, siis see omab laengut ja laetud kehade ümber on elektriväli. Elektriväljas mõjub kõigile laetud kehadele elektrijõud. Samanimeliselt laetud kehad tõukuvad, erinimeliselt laetud kehad tõmbuvad. Kehasid saab elektriseerida hõõrdumise teel või kokkupuutel teise laetud kehaga. Laeng on jääv suurus. Laengu andmisel saavad keha sama suure, aga erinimelise laengu. Kui elektriväli on väga tugev, siis võib toimuda laengute ülekandumine ehk läbilöök. Küsimus on? Kui ei ole, siis tõmbame juhtme välja.